Omancho morigerere nigongo kwariga nainde ase channel egeiga mbuya mono ase ng'encho ogenderete go subscribe na go like chi video chane na rituko ria rero nigongo chikunyara gokoretera good news tiganyeroke ng'a good news ase ng'encho oroboti oro nigo twanyarete koba tokorokwanera rituko erimo riaetire. Nigo yarenge igoro ya nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Gekorengere kianyarete koba gegokorekana n'abantu nigo barorekanete batagokiri na egekoro ekio ase ekeria bare goteba ng'a ekero baretire abancho babo banyarire koba bagosiria obogima. Babaretire ase enkendu ya enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Ekero bababekire ororo lazima chi attendants chiri babae riaki bamanya kobagachira omobere. Babatebia bagende bagore eriogo riokobetera omobere oyo iga baretire ororo. Naende kero ogocha korora omobere goika oenane ganto gake egere orore omobere gose omobere omanye kogenderera konya korigereriwa buya. Bono yarokeranete ng'a abanto aba iga mbabeti family echi echiarenge ibere mbanyarete koba bagotwara obororo obonene ase batebete ng'a onye ndiri okobua ngoenda bare mpaka ase omogavana Simba Arati egere bamokwanere igoro ya eng'ana eywo ase eng'encho nonya tari ng'a barabwo bokakiromete mbabwate obwoba ng'a gochia motwaro bande barabwo bagokorerwa rende. Eki na egekoro ekebe ase eng'encho ekero omonto asirire nabwenerete koewa amasikani aria aye ekero anyarire koba kagosira arende buya mpaka anyare koba kagotindekwa gose gakoiraniwa ase riroba. Simba Arati igo ntagete yaani monto tanta nkonyesi otagontegerera ndore Simba Arati motebi ng'a omwana oito aye na omonto tware korigereria enchera gware gosaba chikuru okorera ogoteba ng'a igo kwarietu chinda egere tomwerese na enyagitari yaito togocha nonse yaito twensi kero omonto akure ine gavana Simba ngokonyora abantu onye oyo oberira makonde oyo mambire ndogocha one otari oro ora makondoka bone kero nachiche narigereria ekeni kiayombora namanya kobori naki nere bori bamanya gondebi ng'a estima yachiete amatuko abere ekero omobere oyo ore iga ata gwaisi twatemire nachi korigereria enchera batemire yambora. Bono rituko ria rero omogavana bwa county ya Kisii Simba Arati amang'ana aya iga nayaigwa naende rituko ria rero niga arenge ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital onyarire koba gagokwana okwaneire eng'ana eye naende otebire pole ase chifamiri chiri chianyarete koba chigotwara gose chigocha koreta egento eke iga gochia ase limelight omanyete onye ndiri bakira konanga gento eke iga nkemanyekanete ande ake nabo oranyora abande abange bakoreire igo bono batabwati nguru maybe yokomanya ng'aki bagokwana amang'ana aya iga barabwo bakirete egari batari gokwanera eng'ana eye iga korende chifamiri echi chibere chianyarire koba chigosokia amang'ana bono mpaka omogavana ochire komanya ng'a obokong'u gose oborema mbore ase emochari gose enkendo ya enyagitari eye iga ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Ntagete kwanza nsaba amabera amanene ase ebinto biakorekana ama ase emochari yaitu ya referral ase eng'encho omobere gokorwaria twensi pimna motenene gaiga ine chicandidate che lazima tokwe gose bono naende lazima toegwa amasikani nonya ekero wakure omobere ore bekubuya egenda amaraba ime aira omobere ora nosorwete lakini ntokonyara omonto okure naende tonyare koa chifamiri emechando yokorengereria abantu konya bakore egasi gaiga nabaserire rero nabaserire bonsi ekiagere gende getang'ani ogocha kwaruria aki kwamanya kobekerwa omobere onye tori koruria aki mobere tori okoraki tori kobekerwa abagaka abo nabwabo twabasokeirwe bagende buya
bagende buya na bwabo konyole bakubwata amaki aretru na bakubekero eriogo ase bigubuya eriogo riekero riasoire na atasoe fridge na bakubera ne wiki engima igo na chenchiri abantu abaya maiga na bachire maiga igasi ngwansere gaki ngosaba amabira ase chifamily chiri kyabwate obororo obonge abangi na balingo badengaki nabarora pole nkeri gocha koiroleka na daktari asaya lazima abe kama ali arosigwe omuntu nale ndandengaki kuba agiya mpaka none abantu nabo bakunywa ne chaeme. That's what that lady said. Mungu noli mokonya no enchiri chinde cha ogembo nyamache marani nintaete kolegas immediately nintaete ndolenga kia kolegas so that na tura rusia abantu baketoiroro abantu bamintombia mono nimaete ngabande nkogenda muri assembly proceedings nchirolero na mambiende nimaete basari lero nkoena natole nongoncho kanana che constituency chonsi san mbia mono nyasabe naino. Thank you. Muna kwa iwure eine nkwana yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati niganyare ko bakagote abuna ekigane gekora getari kyo yani getari wanjerupi. It is unacceptable esengencho ekero igasiyo attendant origaiga neyo kwene kinga omobere kero oretiru nkorendure mbake ngaki family gose ya mateyo omobere oyo iga egocha kuyo omobere yanyora nga omobere oyo riga nore in a good condition. Bono nande genta akorire niga abwatire oba obutire abantu timeti no kubuta gose no goseri na bebwekaine babere aba bakonyara kwa bagokora ase enkendo y'enyagitari eyu kurenda oyo muniga asogete ekimambi omugaka narere akonyokorire gege emyaka emenge nigo neranyara koba kakobutwa emeremo korwa ase ense emeye naende niga arikire abande abayi nagoteba buna egasi niga erachi koba enkiya kegima iga abantu banyare koba bakogenderera koegwa services chire chingiya ekero omonto anyarire koba gose omobere onyarire koba gokoretwa onyara gokorenda buya mpaka eamate iga ekero yachire konyara koba gekwoyi omobere. Ase boigo amenta nagoteba buna chisub county chinyagitari chie chisub county chionsi nkoene kiare buna ochitareire naende one kire ng'aki mbare ase environment engiya na ekero omonto gose omobere onyare koba gokoretwa nkorendwa ore buya goika ekero chiamate chia omobere oyu chianyarire koba gocha kwoyia omobere obo. Genderera ko like na go subscribe ase channel yeiga erinde kwanyora ekero kende yonsi kianyare koba kegwateka kwanyara koba